Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim dniu miesiąca, czyli 31 października 2023 roku i zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. Dzisiaj oczywiście zaczynamy od Bitcoina, dzisiaj będzie 6 kryptowalut, później zerkniemy sobie na indeksy i również zerkniemy sobie na złoto. Warto wspomnieć, że jutro nie będzie, jutro mamy Dzień Wszystkich Świętych, jutro nie robię nagrania z codziennej analizy, ale pamiętajcie o tym, że jutro o godzinie 19 naszego czasu mamy w Stanach Zjednoczonych decyzję w sprawie stóp procentowych, więc myślę, że warto obserwować o tym czasie, co się będzie działo, bo możemy mieć jakieś delikatne bujanie. Ja na pewno już będę w domu i będziemy na Discordzie tutaj obserwować i patrzeć, co się ciekawego będzie działo. Przypominam, że o godzinie 19, nie o godzinie 20, ponieważ mamy zmianę czasu, dlatego warto pamiętać, że to będzie o godzinie 19, no a później oczywiście o 19:30 będziemy mieli konferencję prasową, więc też warto na to zwrócić uwagę. No to zaczynamy standardowo może od CoinMarketCap. Największe wzrosty na RUN 5,14%, a największe spadki RNDR 8,26%. Oczywiście w ostatnich 24 godzinach poziom strachu i chciwości aktualnie na poziomie 66, a Altcoin Season Index na poziomie 16. No i Bitcoin za dużo się tutaj nie zmienił od wczoraj. Ja tutaj po cichu liczyłem jednak na zaliczenie mojej strefy, no ale jednak jedziemy cały czas w konsolidacji. No i wszystko wskazuje na to, że do jutra prawdopodobnie do ogłoszenia stóp procentowych w Stanach polecimy sobie konsolidacją dalej, więc tutaj za dużo się pewnie nie zmieni, a jutro możemy dostać jakiś mocniejszy ruch, który będzie atakował albo właśnie 33 700, albo 35 000. Zobaczymy, jak faktycznie sytuacja się rozwinie. Ja nie ukrywam, że po tych wzrostach przydałaby się jakaś korekta, dużo osób na nią czeka, no ale czy nie dostaniemy najpierw strzału na 35 albo 36 tysięcy, żeby wyciąć wszystkie te shorty i dopiero spaść w dół, no to się pewnie niedługo już dowiemy. Ja już się też nie mogę doczekać. Aktualnie nie posiadam żadnej pozycji otwartej na Bitcoinie. Mam jedno zlecenie oczekujące, więc czekam cały czas na dalszy rozwój sytuacji. Warto być, myślę, tutaj cierpliwym i nie wchodzić na ślepo tutaj przy takich dosyć wąskich ruchach, które aktualnie się odbywają. Dominacja Bitcoina cały czas w okolicach 54%, więc trzeba poczekać faktycznie, co się wydarzy. No a widać, że przy takiej dominacji, gdzie Bitcoin delikatnie niecałe 0,5% spadł w ostatnich 24 godzinach, no to widać po altach, że niektóre tutaj minimum 1,5–2% mają straty, nawet do okolic 6, 7, nawet 8%, więc widać, że alty najmocniej obrywają w aktualnej sytuacji, gdzie jesteśmy w konsolidacji, w małych ruchach, no a alty potrafią mocniej oberwać. Zobaczmy sobie teraz order booki, które wyglądają w miarę naturalnie po stronie sprzedażowej. To jest akurat bardzo naturalne, tutaj na 35 tysięcy mamy dużo większą ścianę, więc to akurat mnie bardzo tutaj nie dziwi. Po stronie zakupowej mamy troszkę większą, w okolicach właśnie też 34 tysięcy, czyli te okrągłe poziomy jednak działają tutaj dużo bardziej psychologicznie niż technicznie. No a na wskaźnikach ProCharts widzimy, że systematycznie wpływają na tutaj bitcoiny, które są sprzedawane
No ale warto też zwrócić uwagę, no, że chociażby dzisiaj w nocy zlikwidował się portfel długoterminowy z bitcoinami, gdzie było ponad 20 bitcoinów, no i ten portfel przechowywał te bitcoiny minimum 155 dni, więc ktoś tutaj aktualnie realizował swoje zyski. Wiem, że 20 bitcoinów nie jest to duża kwota, ale pamiętajcie, że również w tym momencie ten sam gracz mógł likwidować dziesiątki portfeli krótkoterminowych, których tutaj na wykresie nie widzimy. Na 20 bitcoinów, no powiedzmy sobie prawdzie w oczy, no nie jest to mało, więc myślę, że warto wspominać o takich ruchach, które są tutaj dosyć mocno widoczne właśnie na wskaźniku LTHS-OPR. A my lecimy dalej. Ethereum, które zachowuje się bardzo podobnie tutaj do Bitcoina. Widzimy, że bardzo fajnie tutaj reaguje na $1780, ale jeżeli polecimy na Bitcoinie cały czas w konsolidacji, to raczej ten poziom za długo tutaj nie wytrzyma. Już widzimy, że te lokalne szczyty są coraz niżej. Dołki tutaj utrzymują się właśnie na tym poziomie 1780. Wszystko wskazuje na to, że za chwilę wbijemy tutaj trochę głębiej do strefy. No i zobaczymy, co się tutaj dalej wydarzy. Teraz Litecoin, który cały czas napiera na opór na $70 i 62 centy. No i odbija się na razie cały czas. Jeżeli tutaj sytuacja się nie zmieni, no to prawdopodobnie za chwilę zaliczymy troszkę głębszy zjazd, nawet poniżej $63, no ponieważ tutaj jednak sprzedający przejmą całą inicjatywę. Ja oczywiście tutaj Litecoina obserwuję cały czas. Czekam na ten zjazd do okolic między 54 a 56 dolarów. Tutaj bym chciał rozegrać jakoś to fajnie na dźwigni, ale dopiero tutaj z tego miejsca, na pewno nie w aktualnej sytuacji. Lecimy dalej. Kolejnym coinem jest Bake, który, zobaczmy sobie tutaj fajnie ten wykres, po raz kolejny reaguje nam tutaj na tej zielonej strefie. Dostał delikatny zjazd do okolic 12,5 centa. Ja nie ukrywam, że chciałbym odpalić tutaj longa, ale dopiero z tej czerwonej linii, nie wcześniej. Obawiam się, że możemy dostać tutaj właśnie za chwilę jeszcze zjazd do tej czerwonej linii, która jest poniżej 11 centów aktualnie. I dopiero stąd byłby fajny możliwy long, gdzie mógłby skończyć swój rajd spokojnie w okolicy tutaj 17,5 centa i byłyby to wzrosty na samym spocie 63 ponad procent, a biorąc pod uwagę chociażby dźwignię razy 10, no to mamy już ponad 600%, więc w miarę tutaj fajny trade mógłby wyjść, ale przypominam, trzeba być cierpliwym i warto poczekać. No i pamiętajcie też, nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną, no i warto chociażby popróbować swoich sił na giełdzie BingX, gdzie Was oczywiście zapraszam z linku pod filmem, a my lecimy dalej. Kolejnym coinem do analizy jest BLZ, który robi sobie ostatnio tutaj co tylko żywnie podoba mu się. Nie ukrywam, że ostatnio też była analiza BLZ, no i mówiłem wtedy, kiedy byliśmy tu dokładnie w tym momencie, że najprawdopodobniej jeszcze nie spadniemy w dół, tylko będzie atak na 32,2 centa. No i tak też się stało, a nawet doleciliśmy do 34 centów. No i teraz zaczynamy delikatny zjazd. Czy to się skończy zjazdem aż do 18 centów? Ciężko mi powiedzieć, ale najprawdopodobniej nie. Z tego, co tutaj analizowałem przed nagraniem, bardzo możliwe, że będziemy za chwilę próbować jeszcze wyżej przebijać ten szczyt, ale ja osobiście nie wchodziłbym tutaj w jakąś większą rozgrywkę.
No i na koniec ostatni z kryptowalut dzisiaj to będzie Dogecoin. Dogecoin z tego względu, że bardzo fajnie technicznie się porusza. Odbił się tutaj od tej naszej przerywanej linii, o której mówiłem ostatnio. No i obsuwa się nam delikatnie po czerwonej linii trendu spadkowego. Co prawda ona tutaj nam się fajnie połączyła jeszcze z tym wsparciem na 6,6 centa. No i bardzo prawdopodobne, że tutaj aktualnie nam się zrobi delikatne dno, jeżeli tutaj Bitcoin nie będzie chciał wykonać jakiegoś głębszego zjazdu w dół. Jest to, gdyby Bitcoin nie zrobił jakiegoś większego zjazdu, to jest dobry poziom na ewentualnego longa. Co prawda z potencjałem tylko aktualnie do 7,6 centa, czyli do tej zielonej strefy, ale ze stop lossem kroczącym myślę, że można by zaryzykować takie właśnie wejście. A my lecimy teraz zobaczyć sobie indeksy S&P na początek. No i widzimy, S&P zanurkowało dużo głębiej niż liczyłem, ale szybko wróciliśmy do tej strefy. No i powiem wam, że w aktualnej sytuacji, gdybym miał S&P odpalane z tego poziomu, a nie odpalałem, no to po tym powrocie raczej bym zamykał na zero, no i nie czekałbym, bo duże prawdopodobieństwo, że zaraz możemy jeszcze zejść troszkę głębiej. Ja osobiście S&P odpuszczam, wolę poobserwować, co się tutaj dalej wydarzy. Indeks Dow Jones zjechał, tak jak mówiłem ostatnio, tutaj spokojnie przebije tą drugą krawędź, przebił dosyć mocno, również wrócił powyżej tutaj tych oporów, no i tutaj mamy prawdopodobieństwo, że będziemy próbowali wychodzić górą z tej strefy, ale tutaj też poczekam na dalszy rozwój sytuacji, bo pamiętajcie, że jutro mamy ogłoszenie stóp procentowych i wolałbym lepiej rozgrywać to wszystko w dniu jutrzejszym niż dzisiaj, więc myślę, że warto tutaj na spokojnie poczekać. DAX, który niestety ja mam otwarty od 15 tysięcy na longa, cały czas tutaj mam go na stracie i będę chyba go prawdopodobnie zamykał, ponieważ dosyć słabo tutaj wygląda. Ja już też na Discordzie pisałem, że poniżej 14 600 go będę zamykał na stracie. Bardzo mnie męczy ta pozycja i póki co jeszcze dzisiaj czekam, ale pewnie wieczorem wleci jakaś dokładniejsza informacja, ponieważ dzisiaj zrobię dokładny update wszystkich moich wejść na krypto, na indeksach, na Forexie i na towarach. Więc tutaj tą pozycję będę chciał jakoś porządnie rozpisać, ale no tutaj dosyć słabo to też wygląda. No i Nasdaq, który po tym zjeździe ostatnim poniżej 14 384 dolary, próbuje tutaj nadrobić, ale ten poziom stał się teraz zasadą zamiany biegunów, ze wsparcia zrobił się oporem. No i widać, że mamy tutaj bardzo mocne problemy z przebiciem właśnie tego poziomu. No ja tutaj też bym poczekał do jutra, co się ciekawego wydarzy i jak dolar w ogóle zareaguje jutro na ogłoszenie stóp procentowych. No i na koniec złoto. Złoto, które zrobiło ostatnio bardzo mocny rajd do góry, gdzie zaliczyło ponad 2000 dolarów. No i aktualnie delikatnie zjeżdża w dół, ale myślę, że poziomu 1975 dolarów nie przebijemy. A jeżeli zejdziemy tutaj do tego poziomu, to bardzo mocno rozważę odpalenie jakiegoś longa na mniejszej dźwigni. Tak wygląda aktualnie sytuacja na złocie. Złoto oczywiście lubi sobie odrobić. Ja nawet śmiem twierdzić, że jak tutaj była akcja z botem tradingowym na złoto, że to była jakby zagrywka, taki chichot losu, że dostaliśmy ten właśnie zjazd. No ale docelowo też, tak jak większość analityków,
Podejrzewam, że złoto poleci dużo mocniej do góry. No i myślę, że w najbliższych latach nawet te 2,5 tysiąca dolarów, no to spokojnie jest do wyciągnięcia. No i złoto tutaj na inwestowanie long term jest jednak jednym z najpewniejszych źródeł. No ale pamiętajcie, gra na dźwigni to zawsze jest ryzyko. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Z patronami oczywiście jutro na Discordzie cały czas będziemy sobie analizować na czatach, a w codziennej analizie słyszymy się oczywiście w czwartek. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Bezpiecznych podróży dla tych, co jutro wyjeżdżają na groby. No i mam nadzieję, że pogoda jutro dopisze. Do usłyszenia do czwartku.